Miau, miau, qué lindo gorrito. Hola tonto. Jaja tonto. ¡Calvo! ¿Y eso qué tiene que ver? Nada. Por favor, dejen de molestarme. Porque todos me odian. Yo no he hecho nada malo. Mamá, unos perros me dijeron tonto. Hijo, no le des importancia a esos perros. Lo que importa es lo que hay en tu interior. Muchas gracias, mamá. Desde ahora me preocuparé de mis órganos. Porque se pelean. Debería realizar un cambio de look. Hijo, ¿qué te hiciste? Un cambio de look. ¿Y cómo se llama? Ay, Dios mío.